From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. As long as I live, from this moment on. Gel leh sak omlou a, hiai kitenna program sai thei ding a om ta ahihmanin a kipahhuai sa a, hiai chiang a hon pitu makaihtu Toupa ahihmanin a Pathian min i phat ahi. Dak 11 leh a kim a gin toh kiton in a, ngoute i samlut nuam ta a, mipite dingding in a kisa ding a, i tuailaite'n a moute hon pi lut, hon sawl lut ta dingin a ka hon ngen ahi. Amau hong lut uh toh kiton in a mipite i omna mun a kipat in a i na ding ding a, huchiin a hiai mun a hong din tan uh dingin a ken thumna ka hon nei ding a, mipite tu in a thugenna ken ka hon sunzom ding ahi. Moute hon lut ta ua leh. Mipite i vekin i na ding di. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Thumna i nei di. Vantung sangpen a om Toupa Pathian, thil bangkim hihthei, tuni hun manpha tak maite na hon bawlsak a, tangval Suankhankhual leh Vunglianmawi kitenna ding a hun gel a om bangbang na hon piak tak ziakin kipakin na kiang kipahthu ka hon gen uhi. Hiai kitenna program ah nang hong tel inla, nangmah mah a gawmtu hong hi inla, hiai kitenna tungtawnin Toupa, nangmah kouten ka hon pahtawi ua, nangmah leh nangmah hong kipahtawi a, hiai hun hon zatpih dingin ka hon ngen ahi. Ka hunte uh nangmah khut siangthou thilhihthei hon kemsak in, ka hondamtu Jesu Khrist minin kong thum uhi. Amen. Mipite i vekin ana tu ding a, Laisiangthou mun khat. Simna i nei di, Ephesate bung 5, chang 31 akipatin a 33. Huaiziakin pasalin a nu leh a pa paisanin a zi a lenchingten ding a, a nih un sapum khat a hong hita ding uhi. Hiai thuguk thupi ahi. Himahleh ken zaw Khrist leh saptuamte thu ahi ka gen. A bang a bang hileh, nou laka kuapeuh in amah a ki-it bangin a zi it hen. Zi mahin leng a pasal zahtak dingin pilvang hen. Toupa'n a thu i sim i tan chet a dingin hon vualzawlsak hen. Kitenna Pathian patkhiak ahi chih hi tuni a hong paikhawmte'n i theihsa hi dingin ka gingta a. Himahleh tu zingkalin a thakin a, hiai unaute kitenna program a i paikhawm tungtawnin a, kitenna hi Pathian patkhiak ahi chih a thakin a namkip lehang, a thakin a gen thak lehang uthuai i sa ahi. Kitenna Pathian patkhiak ahihmanin a, Pathian in a dan ana nei a zuih ding. Huai dante tuh bang hiam i chih leh, saupi gen zou louin a, hiai Laisiangthou i simna mah pansanin a, Pathian a pankhetupa, Pathian in kitenna a bulpi akipan ana pan ahihleh, aman dan nei, zuih ding nei ahih chiangin a, huai a zuih ding a hon piakte tuh bang hiam i chih leh, 31na, tang 31na ah, pasalin a nu leh a pa paisanin a chi a. Hiai a paisan kichi tuni a poimoh mahmah khat ahi a, nupa i hong hih chiangin a, i nutsiat ding, i taisan ding, i koihkhiak ding om chihna ahi. Ahihleh hiai paisanin bang gen hiam i chih leh, i nu leh pate toh omkhawm louin a, mun tuam ah i khosa ding, ahihkeileh gam tuam ah i khosa ding, chih thu ahi zenzen kei a. Ahihleh hiai in a gen tuh bang hiam i chih leh, i hinkhua a ding a poimoh penpen toh i zi a hong hihtak ding ahi. Midang hilou, inkim inkiangte hilou, i lawm hoihte leng hilou, inkuanpihte leng hi zezen louin a, tuni'n a i zi, i pasal toh a poimoh pen a hong hih ding ahi, chih kha tuni'n a mangngilh kei lehang uthuai sa. Bang ziak i chih leh, huai sapum khat hong suak ding ahih ziakin a, sapum khat hong suak ding ahih chiangin a, huai sang a poimoh zaw, tuni'n khual a dingin a, mawi sang a poimoh zaw sapum khat na hihna uh a om kei ding ahi. Maw. Huai in a nu leh pa itna kiam ding a, inkuante itna kiam ding chih thu ahi zenzen kei a, tuni a sapum khat i hihna pen gen nuam ahi, chih hi mangngilh kei lehang uthuai sa. A nihna, bang hon gen tou hiam i chih leh, Pasal in a nu leh a pa paisan in a zi a len chinten ding a, a chi a. Len. Kibulh khawm. Pathian, hichi'n a, ei kampau, tulai kampau zang leng, Pathian glue in a, huai Pathian in a hon belh khawm bang in a, huai Pathian glue mahmah in a, kibelh tuah in a, kiman khawm in a, kilen chinten lehang, kitenna kichi kha sih tan daih ding ahi a. Kikhenna kichi hi omlou ding ahi. Hiai thu i theisiam lou chiang in a, kiteng mawk in kikhen mawk chih kha ahi a. A min maimai a, hiai mun a biakin sia, biakin a kiteng, saptuam dan a kiteng chih pen a thupi masapen ahi kei a. A poimoh masapen zaw chu bang hiam i chih leh, Pathian in a hon gawm ahi chih kha i mangngilh lou ding ahi. Biakin i chih kha a platform ahi a, himahleh a gawmtu leh tuni a hiai mi nih khat hong suaksaktu tuh Pathian ahi chih tuni in a mangngilh lou in a. Huai Pathian thilhihtheihna in a, Pathian glue in a, kimat khawm ding in a, Pathian min in a i kingen i kichial a. Tua bang in a, hong pai khawmte lak a leng, nupa kal a buaibuai bang i om kha thei a. Ahihkeileh khenkhat a kikhen khin bang leng i om kha thei a. Ahihhang tuni in a i ngaihtuah ding a hoih chu bang hiam i chih leh, paulap tuamtuam i nei maithei. Himahleh Bible in a kikhen ana phal phah lou ahi. Kikhen a phal zenzen kei a. Nang na vaihawm ahi. Mite'n vai a hawm ahi. Huaiziakin a Toupa'n a hon gawm toh, sih tan a ding a kigawmna ahihmanin, tuni'n khual leh mawi in a, hiai thu mah chiamteh a, haksatna, zawngkhalna, ahihkeileh mangbatna, gentheihnate i tuah ni in leng, tuni a hiai kitenna thuchiam i chiam ding pen i mangngilh lou ding ahi. A thumna, pasal in a nu leh a pa paisan in a zi a len chinten ding a, a nih un sa pumkhat a hong hita ding uhi. Pumkhat. Kha, sa, ngaihtuahna. Hiai tengteng pumkhat hong hi ding ahi. Sa lam chauh a pumkhat hilou in a, i kha lam a i ngaihtuahna huai spirit, soul, a tengteng, huai tengteng hi pumkhat a hong hi ding ahi. Tua bang a hong hih theih chiang in a, Toupa deihdan, Toupa kitenna na pat khiak mah bang in a, Toupa'n tua bang a deih ahi chih phawk lehang uthuai sa. 32na, hiai thuguk thupi ahi, a chi a. Bangziak a kitenna poimoh hiam? Bangziak a kitenna thuchiamte gen khe ding i hia? Ahihkeileh bangziak a hiai i moupa leh mounute hiai bang a hong kizem uh ahia i chih chiang in a, i Laisiangthou in tuh Khrist leh saptuamte thu ahi ka gen a chih mah bang in a, tuni a khual leh mawite kitenna hi Khrist leh saptuamte kal thu maw. Khrist leh saptuam kitenna, Jesu Khrist in a saptuam a itna thu, huaite kalna ana hi maimah ahihman in a, hiai kal a thupi zaw dang khovel a omlou ahi maw. Huaiziakin a kitenna i manpha lou mahmah ahi a, tuni a na kitenna un a Khrist leh saptuamte kizopna, Khrist in a saptuamte a itna, huai etsakna ahihman in, tuni in a manpha i sa a, huaiziakin a tuni in a huai thu mangngilh lou in a, kitenna tuh a poimoh chu bang hiam? Pathian mah ei ve leh, Jesu Khrist mah ei ve leh, chi thei ding in a Pathian min i kingen ahi. A chang tawpna, a bang a bang hileh, nou lak a kuapeuh in amah a ki-it bang in a zi it hen, zi mah in leng a pasal zahtak ding in pilvang hen. Pathian deihdan kitenna, ahihkeileh nupa hinkhua in, nupa hinkhua nuam i neih theihna ding in toh, Pathian in a dan khat tuak a hon pia a. Huai toh, pasal in a zi a it ding, zi in a pasal zahtak ding. Hiai tuni a hong paikhawmte leh hiai pen i zang chiat leng, innsung ah a buaibuai chi om khol de hia? Maw. Innsung ah kinakna chi om khol de hia? Kinak ni leng, kingaihdamna om zel ding a. Huai ki-itna taktak, kizahtakna pen a om chiang in a, kisel ni leng kingaihdamna in a thuneihna, vualzawhna tang gige ding ahi. Huaiziakin a, pasal in a zi a it ding ahi. Amah a ki-it bang in a, zi in pasal a zahtak ding ahi. Toupa'n a thu i simkhiakte leh salou i gente i tan chiat a ding in a hon vualzawl sak hen. Ahihleh tuni a kitenna, kitensakna nei nuam ta i hi. Dena Laisiangthou gen tak mah bang in a kitenna Toupa Pathian in a ana pankhiak ahi. A vualzawl theitu pa Pathian mah ahi. I khempeuh a amah dong a, amah ngen a, amah mai kun ding a Toupa a hon deih bang in a, tuni a hiai khual leh, Suankhankhual leh Vunglianmawite kitenna thuchiamte gen a, lungsim ngaihtuahna tengteng seng a puang khe ding ahihman un, Toupa vualzawlna ngen in a hun zang masa lai leng uthuai sa a. Huaiziak in mipite i vek in a dai sipsip in a i om ding a, ken thumna ka hon nei ding a, huchiin a kitenna i sai zui ding ahi. Vantung nungsangpen a om, leitung leh sungam tengteng siamtu leh a bul pek a kipat a kitenna ana pankhetu Pa Pathian, hiai ah unaute Suankhankhual leh Vunglianmawi in a, nangmah mai leh hiai a hong paikhawm theihpihte mai ah, nangmah dan bangin, nangmah thu tungtawnin kitenna thuchiamte chiam ding a hong kisa ahihman un, Toupa, hehpihtakin hiai kitenna thuchiamte na vualzawlsa, nangmah thu tungtawn a kibawl, hehpihtakin a hon vualzawlsak inla, huchiin a Toupa, hiai kitenna thuchiamte genkhia a, puangkhia a kichiam ding unaute, Khual leh Mawite, hehpihtakin na kha in pawl inla, tuni a hiai kitenna thuchiam a chiam khawm ding uh, kha khat hiam, kum khat hiam daih ding hi zolou in a, a sih tan dong uh daih ding kitenna thuchiam ahihmanin, a gen kawmkawm un Toupa, a lungsim ngaihtuahnate ah nangman thu gen inla, a thugen toh Toupa vom tinten a, nupa hinkhua, amaute hinkhua a zat tou chiang ua, mangngilh mailou a zat theihna ding un ahi. Toupa Pathian, hehpihtakin a hiai kitenna thuchiam nei ding a kong kisakna uah na vualzawlna, na ompihna, na kithuahpihna ka hon ngen ahi. Ahi Toupa, hehpihtakin a nangman, nangmah mah hong tel a, ka hih khempeuh ua nangmah dong a, nangmah mai kun ding a na hon deih bangin Toupa, hiai unaute kitenna, i toh kisai na vualzawlna thupha a takin a ka hon ngen, ka hong thum ahi. Toupa, hehpihtakin a hon ompih in. Chi'n a panpihna, na kithuahpihna hon ngen in, Hondamtu Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Zi pasal a kineihna, kitenna, tanvou, mohpuakna, kipahna, lungkimna ahi. Huchi kawmkawm in a, mohpuakna taktak liangko a kinga ahihmanin, haksatna bang leng om ding a, chona tuamtuam bang leng om ding ahihmanin, tuni'n a Khual leh Mawite tuabang lungsim nei kawm in a, hon vualzawl thei, hon vualzawl theitu Pa Pathian mah ahi, chi a Toupa khe bul a kitahlut gige dingin ka hon ngen ahi. Ahihleh, thudotna ka hon nei nuam a, huai dingin a hong kimansak dingin a ka hon ngen ahi. Thudotna pasal a i pan ding a, huchiin a numei a ding ahi. Nang, Suankhankhual, Pathian leh hiai a mipi hong paikhawm theihpih mite theihpihna, na mai a ding Vunglianmawi, Pathian dan bangin zi in na nei nuam maw? Ka nei nuam. Na nih ua, na nuntak khawm sung khempeuh un, amah ading kia kipia in, a nuam leh a haksa ah zong, chidam leh chinat zawngkhalna zong na deih thoh in na it tawntung ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Pa Vai Toupa'n hon vualzawl hen. Ahihleh, numei thudotna nei di. Nang, Vunglianmawi, Pathian leh hiai theihpih mite theihpihna, na mai a ding Suankhankhual, Pathian dan bangin pasal in na nei nuam maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua, na nuntak khawm sung khempeuh un, amah ading kia kipia in, a nuam leh a haksa zong, chidam leh chinat zawngkhalna zong, na deih thoh in na it tawntung ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Kipak huai, Toupa'n hon vualzawl hen. Ahihleh tun a khut taklam hong kilen unla, kitenna thuchiam genkhia a, puangkhe ding a kimansak ding a ka hon ngen ahi. Taklam kilen un leh. Kei Suankhankhual in. Kei Suankhankhual in. Nang Vunglianmawi. Nang Vunglianmawi. I nih a. I nih a. I nuntak. I nuntak. Khawm sung khempeuh. Khawm sung khempeuh. Deih thoh leh. Deih thoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Zi in. Zi in. Kon nei a. Kon nei a. Tua bang a. Tua bang a. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai di. Ka muanhuai di. Chih thu. Chih thu. Pathian min in. Pathian min in. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Kei Vunglianmawi in. Kei Vunglianmawi in. Nang Suankhankhual. Nang Suankhankhual. I nih a. I nih a. I nuntak. I nuntak. Khawm sung khempeuh. Khawm sung khempeuh. Deih thoh leh. Deih thoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Pasal in. Pasal in. Kon nei a. Kon nei a. Tua bang a. Tua bang a. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Pathian min in. Pathian min in. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Ahihleh, Suankhankhual, na thuchiam a na muanhuaina leh, na chihtakna leh, na leitung neih leh lam toh Vunglianmawi na kitenpih chih chiamtehna zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak dingin ka hon ngen ahi. Vunglianmawi. Vunglianmawi. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina leh. Ka muanhuaina leh. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak. Ahihleh, Vunglianmawi, nang leh, na thuchiam a na muanhuaina leh, na chihtakna leh, na leitung neih leh lam toh Suankhankhual na kitenpih chih chiamtehna zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak dingin ka hon ngen ahi. Suankhankhual. Suankhankhual. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Kon kitenpihna. Kon kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina leh. Ka muanhuaina leh. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Kipak huai, khut taklam kilen un leh. Suankhankhual leh Vunglianmawi, Pathian leh theihpih mite mai a Pathian dan bang a kitenna thuchiam na chiamkhawm tak ziak un, Pathian dan bang leh gamsung dan dungzui in, tua akipan sihna in hon khen masiah, nupa na hi uh chih Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka puang ahi. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen. Amen. Toupa'n hon vualzawl hen. Hong kikuk ding unla, noute a ding a thumsakna i zang di. Toupa mai kun in a, Khual leh Mawite a ding a vualzawlna ngetsak thumna hun i zang di. Vantung nung sangpen a om Toupa Pathian, kitenna na na pankhia a, huai dungzui in Toupa, na sisan a na leisa na saptuamte'n a, nangmah mah min lou in a kitennate ka na sai tou ua. Hiai hun a leh, hiai unaute, Suankhankhual leh Vunglianmawite, nangmah min lou a kitenna thuchiamte genkhia in a, Toupa, na sikha in a, kichiamsaknate nei zou ta in a nupa ahi uh chih Pa toh Tapa toh Kha Siangthou toh min in ka puang khe ta a. Pa Pathian, tuni'n ahi, hiai nupate a vualzawl thei nangmah na hi. Na sikha khut ngakna vualzawl inla, Pa Pathian, hiai Suankhankhual leh Vunglianmawite hinkhua thak, nupa hinkhua zang tou a, tuabang kalsuan tou ding kisakna uah, mihing gam a chitlouhna, bukimlouhna, fellouhna tampi leng om inteh. Ahihkeileh melmapa nasep hat mahmah lak ah Toupa, mihingte khosa ka hihman un, amaute leh tuabang chona tuamtuamte leh ka lak ah hon tuak kha ding uh. Toupa, tuabang hunte ah leh, tuni a kitenna thuchiam a puankhiakte uh mangngilh mai lou a, sihtan dong a ding a, ka it, ka zi ding a ka tel, ka pasal ding a ka tel, chi a Toupa Pathian, nangmah mah kitahlut a, nangmah thu mahmah kitahlut a, nangmah khebul ah, nangmah mai a Toupa Pathian a nupa ua hong kun thei zel zaw ding in a, na hehpihna, na zahngaihna musak inla, na vualzawlnate tangsak in, chi'n amaute ding ka hon thumsak ahi. Ahi, Pa Pathian aw, thil bangkim hihthei, tuni'n a, hiai Khual, Suankhankhual, mohpuakna a liangko a kinga pasal hihna dinmunte Toupa len tou a hong kisa ding ahihmanin, a mohpuaknate sem buching thei ding in a, tunglam pilna, vanlam pilnate pia inla, a poimoh zahzah na vualzawlnate tangsak inla, huchiin Toupa, pa dinmun a ding tou a tuabang kalsuan tou ding ahihmanin, a mohpuaknate fel tak a zou thei ding in a nangman na vualzawlna tangsak lechin chi'n a, amah ding in a ka hon thumsak ahi. Zi it ding zah a it a, kem a enkol thei ding in a Toupa nangman ompih inla, tua mah bang in a Vunglianmawi zi dinmun a ding a Toupa hinkhua thian zang tou ta ding ahihmanin, hehpihtakna mah bang leng, sa lam ah chidamnate pe inla, kha lam ah Toupa khan semsemnate, aw Toupa nangmah hon it semsemnate, aw chi'n a na thu a kigen mah bang in a, pasal zah ding bang a zah thei a, thunuai lut a, Toupa nangmah mai kitahlut thei zelzel ding in a nangman a hinkhua vualzawl lechin chi'n leng, Mawi a ding in a na vualzawlna thupha ka hon ngetsak ahi. Ahi Toupa, nupa hinkhua a nopna, kipahna, lungkimna tampi om ahih lailai in a, haksatna tampi leng hong om tou ding ahihmanin, Toupa Pathian, tuabang a haksatnate tuah chiang un a, nangman amaute na ompih na kithuahpih a, nusia mai lou a, taisan lou a, Toupa, amaute na vualzawlna toh pi zelzel a makaih ding in amaute ding ka hon thumsak a. Tua mah bang in amaute'n leng, Pa Pathian, nangmah hon bel a, lungkhamna haksatnate tuah chiang ua, khut kilen kawm a, nangmah khebul a hong tu a kalsuan thei zaw ding in a, nangman amaute ompih in, chi'n amaute ding in a ka hon thumsak ahi. Ahi Toupa, tuni a nupa hinkhua hon zang tou ding uh, hiai nupa hinkhua zang tou a, Toupa, hun hon zang touhna ding uah, na vualzawlna sa lam leh kha lam ah na tansak a, nangman Adam leh Evi te na bawl a, huchiin amaute leitung luah ding a na vualzawl, leitung hong luah ding un chi'n na vualzawl mah bangin, tuni'n huai na vualzawlna na thu a na genkhia, tuni'n a hiai na ta, Suankhankhual leh Vunglianmawite tung a tungsak inla, Toupa, tu leh ta, tate suang a, tute suang a, kum tampi nupa damkhawm a kalsuan thei ding ahi. A hinkhua uh nangman vualzawl inla, amau akipan Toupa innkuan kilawm tak hong piang khe dingte Toupa Pathian nangman vualzawl inla, Toupa innkuan kilawm tak maite nangman na piak a, aw Toupa, tu leh ta toh khosa tuabang a nangmah vualzawlna thuphate tangtou thei ding ahi. A nupa nangman vualzawl in, ompih in, chi'n amaute ding in a ka hon thumsak ahi. Ahi Toupa, melmapa nasep, melmapa suksiat theih, melmapa'n Toupa innsung nupa kal buaisak thei tuate akipan Toupa Pathian nangman amaute kembit inla, Toupa na sisan in daikaih khum inla, zan hunte sun hunte ah Toupa, haksatna hun ah, liangvaina hun ah, gentheihna hun ah, damlouhna hunte ah Toupa, nangman tunglam akipan hatna pia inla, amaute ompih tawntung din amaute din ah ka hon thumsak ahi. Ahi, tuni a amaute na kiteenna thuchiam a genkhiak takte uh mangngilh mai lou a, Toupa lungsim a vom a, heh ni, thangpaih ni, lungkimlouh ni a leh, tuni a hiai mah, nangmah mai a, nangmah maitam a Toupa kiteenna thuchiam a chiam takte uh hi mangngilh mai lou dingin ah, a lungtang a vom thei gige ding Toupa Pathian nangman a bil uah Toupa batsak inla, lungtang ngaihtuahnate Toupa Pathian hon hehlutsak lechin chi'n kong thum ahi. Na hoihna na chitnate zen pina pahtawina nang ka hon pia ahi. Suankhankhua leh Vunglianmawi nupa hi ding a nong kisakna ua, leh nupa hinkhuate zangtou a kalsuan ding a nong kisakna ua, i Pa Pathian in ah hon nusia kei henla, taisan kei henla, a vualzawlna hon tangsak zialzial leh chi hi. A vualzawlna thupha a thakin kon gen ahi. Tuin i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou makaihna, vualzawlna, ompihna, nou nupa tungah ni bangin tangtawn tung ta hen. Amen. Tua leh, laka. Tua leh. Leh, a ban ah certificate. Certificate a suaikaihna i nei ding a, tua dingin ah pasal leh numei, pasal L. Suankhankhual Ngaihte leh numei Vunglianmawite hehpihtakin ah, hiai lam hon naih dingin ah ka hon ngen ahi. Tua leh. Leh, pasal theihpih leh numei theihpih. Hiai pai dingin ka hon ngen ahi. Leh certificate simkhiakna kon nei ding a, kon sim zoh chiangin ah piakkhiakna kon nei ding a. Hehpihtakin ah i hon dinsak dingin ah kon ngen ahi. Evangelical Baptist Convention. Kitenna certificate. Hiai lai a nuai gingtu pasal leh numei kitenna siangthou in a kigawm ta uh chih genna in piak ahi. Pasal min L. Suankhankhual Ngaihte, pianni kigelh a, i pa L. Thangkhalal Ngaihte, omna Laimanai, i numei Vunglianmawi, pianni kigelh a, pa H. Khamkhenpau, omna Vengnuam ahi. Pasal in a suaikai a, numei in a suaikai a, pasal theihpih dingin a suaikai a, numei theihpih lawm in a suaikai a. Huchiin a kiten ni, ni 19, kha 10, 2021. Kitenna mun, EBCC Paite Colony, Laimanai ahi a. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihingin khen kei hen. Gawmtu Pastor Thangbiakmuang Guite, mi leh suai leh seal om ahi. Biakkhiakna kon nei di. Leh ban program ah i pai ding a, saptuam hun ah Dr. H. Nengkhanpau, Secretary, EBCC Paite Colony, amah hun i pia ahi. Unaupa L. Suankhankhual Ngaihte leh unaunu Vunglianmawi dan siangthou a kitenna hong theihpih a, Toupa mi siangthou hong paikhawm tengteng, EBCC Paite Colony min a masa in kon chibai ka bawl hi. EBCC Paite Colony kha a naupang chik ahi a, kum khat pha nailou hi a. Hilele, Toupa vualzawlna tang zel in kha, inn 16 ka pha ta ua. Milip kha 95 zan tan in ka hi ua. Tuni'n 96 ka hi ta uh chih kon puak. I mou uh, ka mou uh kha, ka mou uh chi mai ni. Ka mou uh kha member 96 na hi chih. Tuni apan member khat ka pun ziak un leh a nu leh pa tunga kipahthu kon gen di. Khual kha, khual bawi ka chi ua. Saptuam a kiphuh tung apan January a kiphut ka hi ua. Usher khawng, tuailai pawl om nai kei mahleh, zat theihna na, inntek takin pang a, usher khawng, inn hah di, nasep di om chiang a leh, kiphal taka kiphuh tung apan a inntek pen dan a hong pang a, a inn uh leh a nai mah toh mah, hampha ka sa a. EBCC Paite Colony Laimanai om sung teng a record break ahi ua. Toupa dan siangthou a kiteng masa pen ahi ua. Hampha leh ka sa, kipahpihhuai leh ka sa, huai banah, Vunglianmawi leh a mou thakna kha, ama veng khawng hilele chu 100 mou thak om nung a, a masa pen hilou di ahi na, chia. Hiai a mou thak masa pen ahih ziakin vualzawlna tang a, vualzawlna tang tou zel in ka deih thak, ka theihsak thu ka puang hi. Huai banah, nupa lohching tu leh ta te tampi nei a, kihou thei taka Christian innkuan hoihtak bawl khe di in, EBCC Paite Colony min in ka deihsak thu leh ka puang hi. Huai banah, upa committee, tukhawmte'n kipahhuai lou mahmah, tunung zel chiang a leh nungak tangval om laite'n i ton tak dia, a maphu a hong pan chih diakin saptuam in kipahpihna in teng 5000, kipahpihna'n, mou loppihna hilou, kipahpihna'n na in ka pe di ua, huai kon piak zoh chiah, SOP om ahihmanin, saptuamte'n chibai kibuk loihloih chih om theilou hi di ahih chiang, saptuamte tangin chibai bukna kon deih dia. Huai mah in mipi pei khawm tengteng in, i moute a kitengte i deihsakna in chibai bukna i khut taklam chia i lek di. Chibai buk ahi mah. Tun hiai kon pe dia, chibai kon buk dia. Saptuamte hun bei ahi. lamte pe nuam a, huai dingin a hong kisa ding ua. Amau hon zoh phet chiang un a, mipi phatkhawmna in a hon zui ding ahi, insa in a, tun a mou nei lamte hun i pia ahi. Tuni a ka tanu thak uh kipahpih dia hong hoh mipi hiai zah ka hon muh chiang un a ka lung a dam petmah. Kou bang leh kipak lua dia. Ken gel leng den chiang hong kikai uh kha neng nung leh hoihlou di a chih ziak in ken sawl a. Kei leh kong siam lou bik tuan dia mah. Tuni a ka tapa Pau te kitenna a hon buatsaihpih EBCC Laimanaite tungah masa in kipahthu ka gen masa. Huchibang kawmkal a natna hipi hichi zah ta lenna kal a hong kitenna hon saisak Pastor pa tungah leh kipahthu ka gen a. Huai ban ah tuni a ka kipahna uh nasa lou mahmah chiang a, kipak lou zen napi in hihtuak, kou hihtuak, kou side a kipan hihtuak, hihkhak louh nei ngeingei din ka kigingta. Huaite om khak ta khial leh leh, a hih bangin hon na ngaihtuah un. A ziak chu kou a dia ka tapa uh ka neihsun uh a patna lah hi, a tawpna lah hi, hilou ta zezen hen chi lou se lua in, hihkhelh khak chu nei ngeingei di ka hi uh chih hi. Kei leh ka kiphawk a, ka innkuante leh a kiphawk di ua. Huai chiang a mipi hong paikhawmte leh a tapa Pau hi kipahpih lou ahi uh chih hi hon na phawkpih chiat lai le uh chin chin. Huai kon gen a, huailou in a, den chiang a, hiai biakin program i zoh chiang a, hiai mun mah a lopna program ka bawl nawn sawn ua. Kholum hichi zah ta lai a, mipite'n kuaman hon na paisan lou a. Den chiang a a lopna program a hong tel nawn sawn sawn lai dingin kon chial lailai di. Thil bang hiam hong om chiang a, a mi delh zou lou pen leh a hih zou lou pen i hih lam hong kiphawk napi, mi bang kichial guigui teitei maw. Huai chialnate bang kipak tak a hon na pomsak in mipi hiai zah kon muh chiang hi, ka hon zahtak ua, ka kipahna uh a buching semsem a. Kou kipah bangbang hon kipahpih na hi uh chih na maitang a kon et chiang a, na nuih maite uh kipan kilang ahi ka chi ai. Hiai tengteng gen in, gen khak louh teng leh kipah luat ziak a gen khak louh, gen nailouh chi zen ni, den hun chiang a gen lai deih chiang a. Huai chiang a, maban hong paitou zel di tia, ka tate uh nupa lohching leh nupa hinkhua zang nuam ahih theihna di un a mipi hong paikhawmte'n a na thumna hon theisak un la. Huai chiang a hiai ka tanu nu Bunglianmawi deihthoh tak a ana enkol, kou an kam khat kam nih bek leh bak khalou na pia, kiphal tak a hon pia a nu leh pa tungah kipahthu gen in, ka thugen hiai zah in kon khin di, ka kipak hi. Mipite vek na ding di. Biakna la 208na, Houhnem it siam aw Pathian, mi itna in na dim, chih. Huai sa ding a, huchiin a vualzawlna gen na zou di. Mi itna in na dim. Tembang kidei amau gel. Simthu pha toh gawmin, gawmin, na vangliatna tonkhawmin. Na vang hon sou uh hen. Khamna'n gi bang khen mateng. Simthu chiampel lou di. Hiai leitung a nong len lai. Ka na vangkhua na hi. Lam bang na pa kitenna. Uain nek nuam zoupin, nuam zoupin. Uain bangin amau gel. Na min hon lou zel uh hen. Kongkomna. Eite hon it a, a Pa gam khua leh tui hi ding a hon bawl i Pa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist kiangah tuni a kitetna program hong paikhawm mipite tungtawn in a thupina, pahtawina, lalna te piak leh khuksak in om hen la. Kitenna siangthou uap a hong paite leh tuni a kiten Suankhankhual leh Vunglianmawi te tungah i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh Kha Siangthou makaihna leh vualzawlna na tungah ni bangin tangtawn tung ta hen. Amen. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go.